Voici Van de Ski là, et la rage de vaincre de Javier Ali Hossein qui va l'emporter devant Young Royal, 3ème Don't Say Don't, à la 4ème place Leo's Rush. Quelle ligne droite pour Swapnil Rama qui revient de loin sur Sunset Breeze alors qu'Evergreen avait pratiquement course à gagner. Il se faufile tout le long de la corde pour venir battre le cheval de l'écurie Gajadhar avec Cashlord et Lietuva qui terminent derrière ce duo. Brillant début pour Sunset Breeze. La 3ème course, Trackmaster, le doublé de Swapnil Rama. Trackmaster à l'extérieur devant Beacon Flare. 3ème New Star, à la 4ème place Blaze of Noon, la première de Trackmaster au champ de Mars. Plus difficile que prévu pour Night in Seattle, bien accompagné par Bernard Fedeab à la lutte avec PNF monté par Jeannot Bardottier. Night in Seattle force la décision devant PNF. Bug finit 3ème et 4ème, Lucky Valentine. Dans la 5ème, Recall to Life à l'intérieur sous la monte de Bernard Fedeherbe qui va l'emporter devant Roman Manot, 3ème Ryder Cup, 4ème Rear Admiral. L'attraction principale de cette journée, eh bien, Bold Inspiration le fait de bout en bout malgré tous les efforts de Garbi à l'extérieur. Bold Inspiration signe son premier succès sur le turf au Mauricien, bonne 3ème place pour Bandido Caballero, 4ème Diamond Light. Dans la 7ème, Park, la première de Simon Jones sous la monte de Rakesh Bogherotti. Park devant Kula, 3ème Down Raid, 4ème Carson City. Confortable victoire pour The Deacon dans l'épreuve de clôture. Il suit en 2ème position et l'accélère à merveille pour battre facilement Avail qui finit 2ème. Bon début pour lui. Et puis Stikra et Billy Bojangles ont pu se départager derrière, triplé pour Bernard Fedeherbe et l'écurie Gilbert Roussette.